Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahan salama ya o walal kena o Somali kunol iyo kukale o dibada kunol o handaha ya assalamu alaikum. Manta wa malin o kohoti o malin o kohoti o adunka hambalio lakin wahawa o dibatu badani ajirto o kohoti o kusabsan siza anaga amal o wahawa o madama anaga wahawa wa dati o ajinabiga o Somali kunol o mudo der lawatani yo ko sana hato hawa labokuni yo ko illa hato hawa lawatani yo ko sana ama labatan sana magalada o Mogadisho kunol lakin hawa dibato o kaladuen hawa wa hena o dina ko hotinimo o noloshena siza amalo hawa o hawa nolol male nolol daro wa hawa hafmat daro ilmihena hata school madigayo wa hawa ilmihena hata school wa hawa hospital male dibatu farabadana hena madama anaga wa hawa binadan ama madama anaga kohoti ana hai wa hanka barinena o hayata kohotinimo o Somali ayo wada oyo hawa o dolat Somalia wa haina lokapto sababto wa hawa nolol bahana naga siza o datkale o kunola adunka wala ama shaab Somalia datka o Zanzibarinta ama kohoti Zanzibarita yanaga warafa sana hewa dankan wa hawa mudo labatan sana kunola hai illa hata wa hawa shere male shere o kohoti nimo mal sin illa hata wa hayya bana hai wa hawa o walal kena o mardo imade anaga labatan sana inta jogan wa hayya bana hai walal kena o mardo imade datka o Yemeni kohoti kemate inta mardo shari walisiye ayega wahakistu walisiye anaga wahawa waha hena male warafasanya henta wahawa ilmo o nolol male anaga nolol male wahawa adi wadibadusanya anaga wahanka barinena wa dolat Somalia waha ina lokapto o siza o shiri kohoti inalisiyo illa hata maakul ma labatan sana sheria lahan o madama anaga hawa horea neimade wadankan o illa hata o sheria laana wakuda sheria laana illa hata male wa hawa datka hore o mardo imade inta mardo datka wa imade wa halsiye sheria wa hakistu halsiye ayega wahala hai Somali farabadan ama maamuliyasha Somali farabadan wa hashekta kwani wa Somali yodhi anaga wa Somali yodhi lakini madama anaga hawa mat mesha kunosha wadan kena maha nololo ubahana walal nololo ubahana half mat ubahana half mat daro wa hajiro inta o kohoti farabadan o Zanzibarinta wa hanusanya hai o wada mada kali nan ligeyo ama wahane lokapto hafmat koda wa adi wadaranta wa hawa walal ama datka Somalia ama dolat Somalia mudhaniyash Somalia datka Zanzibarinta sheria hota kohotinimo halnisiyo kabaadhi wahakale waharejenena inan lisino marka madama kohoti anaga madama anaga kohoti anae wahau bahana sheria o kohotinimo inan lehelo illa hata maakul mahalabatan sana o sheria laana wa Somali yodhe ma Somali yodhe anaga wili sizis wae anaga sizan kemati sizis wae noloshina wa adi wadaranta wa hawa nolol male wahdan male ilmi male wahdan wahahena male walal ama dadka shaab ka Somalia wahau bahanena nolol bahana siza o
dadka le akunosha hay adunkan wa hawa anaga wa hawa maskini anaye dati muslimina anaye wa walalkena muslimina anaye walalkena muslimina almuslimu akhul muslim sasa wallahi wataawanu alal birri wa taqwa wala loyal inshallah taala walalo wa hanalo kapto maudhani ya Somalia way makalisin way makala ya dinka wa dadka Zanzibarinta adi wa dibatu sanya anaga wa hawa nolol male wa hena male half mat male ya anaga dani wa hanusanya wa haubahana o sheria ko hotinimo ko sheria ko hotinimo markalis ya wa hakisto al saha lakini illa hata maakul maha dadka mardo ay madenta sheria walsiye anaga mahana hay mana mahana hay anaga ama niga wa dadka o adunka ka bahsana hay anaga ya aniga wa dadka o adunka ka bahsana hay anaga ya walal ama shacabka iyo mudhaniyasha Soomaaliya dadka Zanzibarinta wahau bahana o sheria ko hotinimo inanli helo ama hadima kul maha inanli siyo ko hoti sheria ko hoti wadan kena na soeli adi wadi basanya enta wadan kena na soeli kabadhi wadan kena sunoko nena lakini inta nolola kunosha adi wadaranta mukunolin karni wadalne inta oni sogare nolol Somalia inta oni sogare wa hal samena male sheko male ilmi male ilma half mati male ya waha hena male mesha kunosha mela kunosha adi wa melo hawa mel ules badan wa hawa ules kena wa hawa hata wa ujeda wala hata wa ujeda ni Zakaria wa hawa mesha wa mel kurah badan get male wahdan male ya mesha kunosha henaga wa hawa mel kulel badan o mel akil ma surtigali maha mela kunosha anaga wa mel surtigali maha inshallah taala wa haurejene na Somalia inan lokapto dadka o amashab dadka Zanzibarinta ama kohoti Zanzibarinta anaga wa halla wa Somalia ma Somalia anaga sisi sana sisi sana mesha sana kemate sisi sana السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عرب أنا كويدي بالكورة استحقلك الصومالية يدينك بالكورة. استحقلك يو أنا وهاوي أد وهاوي وأوكيوي وهديب مجرو صومالي ولالكن عمل وهاوي ملكيستو هدياتنا وهاوي دباتو مال لكن وهاوي دباتو كنا وهاوي نولول كنا أد وأولس avec dinka gurka okay wa dib majiro gabdo Somalia nagadan wakabna alhamdulillah ilma wana dadale wakwan ya wa dib majiro dib kena wa hawa nolol mesha kunosha hai iyo nolol ya kunosha hai o surtigali ma waqti ana balkawran hadii maadaama muddo 20 sano ay joogtaan Soomaaliya balkawaran dadkii wadankii ay ku nooshiin hadii sharci qaxooti aweysaan oo kale ma jeclaan lahaydeen in matalaad la siiyo dawladda maadaama muddo badan ay joogteen oo sharci dhalasho wadankan la siiyo oo siyaasadda wadanka qayb ka noqotiin oo si xuquuqdiina u soo dhacsataan maadaama anaga waxa wadanka waqti badana nooshahay waxaan jeclaan lahay oo sharia ku hotinimo la siiyo sabab marka sharia ko hotini mwalisi ya markino wahwalbo hagagaya lakini madama hadi wallahi sharia walwaye basi wahanka barinena wadanka Somalia ina lisoili shi wadankena sabab to hawa adiga anaga adi wadibado sanya inta Somalia wa hawa wa melu wa hawa kabila anaga tabartena maha ya inta hadati gal kule adiga wa hawa ilmihen hadis naduk sualige markino Allah sanka wani ate samburi ate sani ate jereri ate ya anaga sasa amal mahar mesha ke mari markino jereri ana hai lakin runti wa jereri ana hai lakin mesha ke mat
warka shikashati kana ukala amal majiro Bagartay. ama ninki adani ama ninki jele kulli wasimanyi yanaga kulli wasimanyi mesha kemale lakini inta hoga hawa wahajiro war kashkashab wahalja diga jereri hata sani hata mushunguli hata sani ahe Bagartay. ukudambenti wasanena hayata adunka iyo lat Somalia sheria ko hotinimo inanlisio status wala status inanlisio refugee status inanlisio madama hata wahilga o doroshowenka mudhaniasha ama ninki waldorana madahawen waldorana waha hankabarnena siil o naharisnimo inanlifirio o kohotinka o Zanzibarinta o magalada Mogadisho kunosha هذا ما صدق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.